Institutu Superiór Cristal ensera jogu torneiu desportivu interinstitusionál. Institutu Superiór Cristal hamutuk ho governu liuhusi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsias no Kultura, no Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, halo ona enserramentu ba kompetisaun jogu torneiu desportivu interinstitusionál tinan 2025, ne'ebé realiza hodi komemora Loron Nasionál Ensinu Superiór iha Timor-Leste tinan ne'e. Iha jogu finál ne'e, ekipa feto voleibol husi UNTL kontra ekipa husi Cristal, ne'ebé rezultadu hatudu ekipa UNTL hetan primeira klasifikasaun. Enkuantu ekipa mane husi UNDIL kontra ekipa Cristal, hodi hadau malu ba pozisaun primeira klasifikasaun, rezultadu husi jogu ne'e, ekipa mane voleibol husi UNDIL mak sai vensedór hodi okupa primeira klasifikasaun. Nu'udar reitór Institutu Superiór Cristal, ho haksolok tebes bele finaliza programa ida husi subvensaun públiku 2025, ne'ebé apoiu realizasaun torneiu desportivu interinstitusionál 2025 ba modalidade futsal no voleibol ba feto no mane. Iha mós pozitivu barak tebes ne'ebé husi torneiu desportivu ida-ne'e bele hametin liután lasus amizades entre instituisaun ensinu superiór sira. No ensinu superiór barak maka hatudu sira-nia satisfasaun boot no realizasaun atividade desportiva ida-ne'e. Desportivu universitáriu ka ensinu superiór ne'ebé pilár importante no esensiál tebes ba formasaun integrál ita-nia estudante sira hotu. Ita hein atu lasus ne'ebé kria no haforte tiha ona iha eventu ne'e bele dura nafatin no inspira ita hotu kontinua iha kolaborasaun ne'ebé entre instituisaun ensinu superiór sira iha ita-nia rai. Ao longo destes últimos dias, assistimos a um espírito de luta extraordinário, a um elevado nível de desportivismo e aos melhores talentos de estudantes que representam universidades e institutos de ensino superior de todo o país. Mais do que apenas para procurar a ser campeão, esta competição é um fórum para a amizade, para a formação do carácter e para desenvolver a mentalidade do campeão. Através do desporto, aprende-se muitos valores para a vida: disciplina, trabalho em equipa, respeitos pelos nossos adversários e, mais importante, como aceitar a vitória com humildade e a derrota com elegância. Todos ganhamos, ninguém perdeu, né? Reprezentante Ministériu Ensinu Superiór, Siénsias no Kultura, Edmundo Viegas hateten, nia parte sei kontinua apoiu inisiativa ne'e hodi realiza liga akadémika iha tinan oin. Ohin ha'u hahú nonton alin feto sira. Ha'u admira. Maibé kuandu alin mane sira tama fali iha kampu, ha'u hakfodak loos. Afinál, luar biasa, ne'e? Estraordináriu. Ne'ebé ha'u sei hato'o ba Sua Exelénsia Ministru Ensinu Superiór, hanoin di'ak husi ita-nia parseiru sira kona-ba liga desportiva akadémika ne'ebé mak anualmente ita sei hala'o. Aproveita ita-nia eventu komemorasaun Loron Nasionál do Ensinu Superiór. I hodi Ministériu nia naran, hodi KUIS nia naran, hakarak agradese ba kooperasaun di'ak Institutu Superiór Cristal nian, ne'ebé mak koopera di'ak tebetebes ho Ministériu iha ámbitu realizasaun eventu ida-ne'e. Ami husu deskulpa tanba tinan ida-ne'e subvensoens públikas sai tarde uitoan, maibé tinan oin ita sei komesa sedu. Kapitaun ekipa feto voleibol UNTL orgullu tanba bele sai kampiaun iha torneiu desportiva tinan ne'e. Yang primeiru, sente kontente tebes, tanba bele hetan duni primeiru lugár husi UNTL nian. Tanba jogu primeiru sira lakon duni ami 2-0, maibé esforsu an duni halakon sira duni. Tanba ne'e kontente, sente laran kontente tebes, bele lori UNTL, UNTL bele to'o juara satu nian. Prémiu ba manán-na'in, klasifikasaun primeiru hetan tasa ida ho osan dolar 1000, klasifikasaun segundu tasa ida ho osan dolar 750, klasifikasaun terseiru tasa ida ho osan dolar 500, no klasifikasaun kuartu hetan osan dolar 350. Ba ekipa sira ne'ebé mak sai manán-na'in ba klasifikasaun primeiru to'o kuartu, mak hanesan ekipa voleibol mane ne'ebé sei okupa primeiru klasifikasaun husi ekipa UNDIL, ekipa Cristal okupa klasifikasaun segundu, klasifikasaun terseiru okupa husi UNTL, klasifikasaun kuartu okupa husi UNITAL. Enkuantu ba ekipa feto mak hanesan, klasifikasaun primeiru okupa husi UNTL, no klasifikasaun segundu okupa husi Cristal. Ekipa futsal mane klasifikasaun primeiru okupa husi UCT, klasifikasaun segundu DIT, klasifikasaun terseiru IUB, klasifikasaun kuartu UNTL. Futsal feto klasifikasaun primeiru UNTL, klasifikasaun segundu UNDIL, klasifikasaun terseiru DIT, no klasifikasaun kuartu husi Cristal.